Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset dah, Piala Dunia udah mulai nih. Gua harus siap-siap ini mah. Piala Dunia tahun kemarin gua kalah mulu. Tahun ini gua kudu menyiapkan strategi gitu ini biar menang. Buset dah, pas banget ini lagi pada kumpul kayak kebo. Udahlah ayo gocap-gocap nih. Tebak skor Uruguay lawan Korea. Bah, boleh juga ide kau lay. Lah, gua mah ayo terus. Gua tebak skor, tebak janda, gua ayo terus. Ing, gue minjem duit lo dulu, Ing, biar gue main. Mata lu soek, enak aja lu main minjem-minjem aja. Gue aja boleh ngalang-ngalangin nyak gue nih duit. Mana sini duit lu, Ing? Biar lu agak curang lu ah. Buset dah, bibir kendor kagak percayaan banget lu sama gue. Nih duit gue nih. Nih mang, gocap mang. Aku ikut dua lay, bolehkah? Lah boleh banget bang. Berarti kalau dua jadi cepet bang. Itu Mang Toleh yang ikut kagak? Kagak, bukan jagoan gue itu yang main. Ya iyalah, jagoan lu negara apaan sih emang, Mang? Gua kalau Maroko yang main, baru gua mau tebak skor. Ya iyalah, timbang tebak skor doang. Udah yakin, Ing? Kita-kita aja. Mang, minjem duit lu dulu kek. Ntar gua menang, doer yang ganti. Bener-bener dah kau. Jadi ini mah matanya gua siram cuka. Dia yang utang, gue yang ganti. Dasar pala mangkok. Lah, lu marah banget, Wer. Kalau kagak mau, ya udah jangan emosi. Udah. Ngapa jadi pada ribut lu? Udah kau lu minjem sama yang lain aja kita sono. Mang, gua ikut mang. Jangan kam, pulang aja lu sono. Udah malam teri, cariin nyak lu. Ya akhirnya mang, sekali-kali biar rame mang. Iya bener itu kam. Kagak Wer, gua kagak tipu ponakan lu. Kam, minjem duit kam. Gua punya skor jitu ini, kam. Ntar kalau kena, gua ganti dah. Ya bang, nah kam bawa duit ngepas banget ini, mau gocap. Yaelah, gora udah lo. Coba buka celana lo. Sudah. Sudah nih pakai uangku dulu Cilai. Tapi janji ya, kau kembalikan kalau nanti kau kalah atau menang. Nah gitu dong, ini baru sahabat gua. Jadi tidak. Sudah mau mulai ini pertandingannya. Ayo kita home bimba ayam gambreng atau dikocok biar adil. Pas banget gua udah nyiapin kocokan ini buat dikocok. Nah udah yuk mang, buruan. Oke siap le. Oke, gas meleduking. Oke ready. Siapa yang mau buka duluan ini? Gua. Gua gregetan amat ya sama dia nih. Nih buka Uk, siapa yang pertama Uk? Yang pertama nebak Bang Maung. Hore, aku pertama Jilai. Buset, baru ini gue dengar orang Batak namanya Maung. Kau bibir dobel, ada masalah apa kau dengan namaku? Kagak bang, kagak. Nih yang kedua bukan nih. Nih yang ketiga. Nih yang keempat nih. Nih yang kelima nih. Nih yang terakhir nih ya. Ing, gue ngikut Ing. Masih ada kagak itu? Apa gimana ya mang? Gue sih apa kata yang lain aja deh mang. Aja udah Ing, buat ngerame-ramein. Ya bang, ajak aja kasihan. Ya udah, tapi lu nebak skor yang terakhir ya mang. Oke siap Ing. Berarti ada 7 orang nih ya. Ya udah Bang Maung, berapa skor lu? Aku 1-0 untuk Uru. Buset, Uru apa Uru? Uru gua lay. Norak kali kau. Buset dah, lagian Uru. Yang kedua Kak Ok, berapa Ok skor lu? Gua 2-1 buat Uru. Saya 3-2 bang, buat Uru. Gue 2-0 dah buat Uru juga. Gua 1-0 buat Korea mang. Buset, yang bener lah le lu. Lah terserah saya mang. Iya juga sih. Gue berapa ini ya? Menurut lu berapa ya Ing? Kira-kira? Cepat-cepat. Keburu dimulai ini acaranya. Bah, tak ada ngasih makan gabah. Yaudah, gue 3-1 buat Uru Ing. Nah tinggal lu mang, berapa lu skornya? Terus buat siapa? Semenjak gua ngefans sama Lisa Blackpink, gua 100% dukung Korea Ing. 2-0 dah buat Korea. Buset ya, payah dia kalau otak-otak selangkangan. Ya udah berarti udah nih ya, sah nih ya. Buset dah, ayolah Uru, golin. Nyerang doang banyak, gagal mulu. Lu lihat nih ya mang, Korea kalau udah kena nyerang, abis lu digoyangin Lisa Blackpink. Buset. Ing, duit taruhan jangan dikantongin aja itu. Ya ilah Wer, takut banget gua tinggal kabur lu. Ampun seribu ampun dah gua, mentang-mentang gua penjudi, gua penipu, kagak dipercaya sekali. Sini gua yang megang, gua kan amanah. Nih pegang duitnya nih. Udahlah, jangan berisik, ini Uru lagi digempur nih. Nah, ini gue demen nih. Mampus lu yang milih Uru, deg-degan. Hai deh. Yah, dialah. Agak ada harapan dah gua kalau Korea masukin. Mampus dah lu Ing, bener-bener kagak ada harapan. Gol! Wakakakakakak. Lah, kok lu girang, Ler? Lah, gua mah masih ada harapan. 3-2. Wow. Alamak, mana macam pula ini? Pertandingan sudah jelas dikuasai Uru, tapi kenapa Korea yang cetak gol? Apa karena Uru tergoda dengan Lisa Blackpink? Udah kawan, tenang aja, masih ada gua kok. Ah, benar juga kau Lai. Bang Doer coret namanya itu bang. Siap deh. Toing mah udah kagak ada bau-baunya menang. Sial di angkalan bener deh. Agak ada menang sekali gua, main di apaan aja. Udah lu di samping gua aja brother. Ntar kalau kena, gua bagi lu cebian buat ongkos pulang. Dikit amat, Wer. Gocap lah, Wer, buat beli bensin sama rokok sebungkus. Ya ilah, jalan kaki aja segala beli bensin lu, meded. Ya ilah motor siapa aja kan ntar gue isiin bensin. Ya udah, ntar gua bagi kalau skor gua tepat nih. Gol! Buset, skor gua kelewat. Mampus lu, Le. Yah, adalah Korea lagi aja yang masukin. Mayan, buat masang hokongku, hokongmu, hokong kita semua. Bener-bener mati udah harapan kita ini mah. Tinggal nakam doang ini Mamang Tola yang ada harapan. Eh kau, jangan lupa kau bayar hutangmu sesuai perjanjian tadi. No, minta sama Doer no. Dia duitnya banyak. Kabur. Hei, kau mau kabur kemana? Sialan, aku ditipu. Kau yang tanggung jawab, Wer. Lah, kagak ada urusan bang. Dia mah dia, saya lah saya. Sudah, uang kau kan banyak. Kini cepat, nanti aku habisi kau. Udah Wer, kasih Wer. Gue lagi males banget nih berantem. Iya bang, nih bang gocapkan. Berarti kau yang punya hutang dengan kau, bah. Apes. Ngapa ketemu kau sih? Dah, gue sumpahin ke tulang ikan bandeng apa? Agak sia-sia dia. Gua ngefans sama Lisa Blackpink. Akhirnya tebak juga skor gua 2-0. Lah, Doer kemana? Duit menangan gua dibawa Doer. Sial dangkalan bener dah. Ing, bagaimana ono? Duit taruhan dibawa abur sama Doer. Suwe banget dah Doer. Lu gue samperin dulu dah mang, Doer ah. Gua gak mau tahu Ing. Pokoknya kudu dapat tuh duit. Kalau agak gua jadi sambal terasi tuh Doer. Tenang aja lu mang. Lu tungguin di sini aja dah, biar gua yang ngurus. Wer, mana duitnya? Pecah dua lah. Itu kan rencana gua, Wer. Nih, Ing, bagian lu. Waktunya kita open BO, Wer. Gas LPG 12 kilo, Ing. Buset dah. Mana tuh, Toeng? Kagak balik-balik. Yah, dah lah. Jangan-jangan duit gua dibawa kabur lagi tuh sama bocah berdua. Kagak yang mana aja. Semuanya pada nyakitin banget.